Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, peb Hmoob txhua leej txhua tus, qhov nej pom ntawm no, tam sim no kuv sam sim nyob rau ntawm lub roob Pham Ka Yoos, lub khaib Pham Ka Yoos kiag na. Nej pom txoj kev niag txoj kev tuaj sab thab tawm nplees tuaj, tuaj rau ntawm qhov no, yuav hla cov roob kiag nram qab khaib Pham Ka Yoos no, hla mus rau sab Npab Nas. Txoj kev no yog txoj kev ib txoj lawv ua tshiab thiab tej roob tej hav no, thaum nej tau pom lawm nej yuav paub thiab rov qab nco txog yav ntuj qub qab thaud. Leej roob siab siab puag saum no, peb Hmoob los yog niam txiv kwv tij neej tsa ib txwm paub hais tias yog lub roob Phu Laum Maj mus rau sab Npab Kam ntawd na. Tag nrho tej roob tej hav rau nyob rau sab no puav leej yog tag nrho tib si. Los mus rau txoj kev no, lawv txiav tshiab uas nej pom txaij txaij nram no yog txoj kev tuaj sab thawj tawm nplees tuaj. Kuv yuav coj nej mus saib lub nej pom nyob ntawm no thiab lub roob no yog ib lub roob khaib uas roob khaib Pham Ka Yoos na. Qhov ntawm nej pom ntawm no yog ib rab tuam phom loj heev. Yav ntuj thaum ub nyob rau lub roob khaib Pham Ka Yoos ntawm no yog ib lub phaj uas rab tuam phom loj na, uas tseem pom tej ntaub ntawv tseem nyob qhov no tib si. Yog ib rab phom loj uas nyob rau lub roob khaib Pham Ka Yoos uas Npas Xas los yog saib xyuas tag nrho ib cheeb tsam no mus rau thab tawm nplees mus rau uas Npab Kam los yog mus rau puag uas no laj khaib na. Tsuas tshuav lub phaj no lawm xwb. No yog tus ko taw tiag los yog lub phaj uas tiag rab phom kiag na. Tua cov mos txwv loj loj no na, ib lub no txaus ib leeg nqa. Tag nrho cov mos txwv no puav leej yog nws cov uas nws tua na, cov no yog cov seem uas lawv tua tsis tag es lawv tau tua tas caij tas nyoog los yog tas sij hawm lawm, lawv thiaj li muab tau tso tseg rau qhov no. Rab tuam phom no yog siv nyob hoom nqa tuaj xwb. Peb Hmoob no yog siv tib neeg yeej nqa tsis tau na. Ntawm no yog rab tuam phom no yog lub phaj los yog tus ko taw tiag hauv. Tseem muaj tej ntaub ntawv nyob qhov no tib si. Niam txiv kwv tij neej tsa, leej twg paub tej ntaub tej ntawv no nej tseem twm tau thiab paub tau tias rab phom no yog ua xyoo twg thiab ua nyob rau lub teb chaws twg. Cov mos txwv no, cov no cov loj loj no, cov mos txwv no yog cov mos txwv, lawv cov muab cov mos txwv no txheem tso tseg qhov no. Tej zaum rab kav, yav kav yog tej zaum lawv muab hle coj mus tso cia rau ib qho qhov twg los yog muab faus rau hauv av no lawm xwb, tsis muaj leej twg pom thiab nrhiav tau xwb. Tshuav lub phaj no xwb. Tab sis lub phaj no yog ib qho tseem ceeb, qhov cuab nws lub dag zog tag nrho nyob rau tag nrho rau lub phaj no na. Qhov nej pom no los kuj yog ib yam nkaus na. No kuj yog ib lub mos txwv uas loj thiab txaus ntshai kawg nkaus. Qhov nej pom qhov tom ntej no, qhov ib sab tom no yog nws daim phaj tiag ko taw ib rab phom tua cov mos txwv uas lub txaij txaij no na. Ho lub nej pom no ntag, lub loj loj ntev no yug li 1 mev no ntag. Ho lub dawb dawb hauv no yog ib lub uas no npis loos. Lawv hais tias luaj li cas luaj nkaus lub npis loos xav tus ces yog lub no na. Nej pom khav khav lub no ntag, lub dawb dawb no yog cov tub rog thaum ub lawv tau coj los siv nyob rau lub khaib Pham Ka Yoos. Tam sim no tsuas tshuav tej no thiab ua puav pheej tso tseg lawm xwb. Roob khaib Pham Ka Yoos yog ib lub roob uas muaj koob muaj npe. Niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws yeej paub. Ib txhia, peb Hmoob ib txhia nim no kuj tseem nyob, kuj tseem muaj txoj sia nyob. Tej tub rog uas yav ntuj thaum ub tuaj nyob rau lub roob khaib Pham Ka Yoos no kuj tseem nyob coob leej ntau tus. Qhov no yog ib qho tseem ceeb uas yav ntuj thaum ub Tej tub rog sawv daws tuaj nyob luag ntxhwb ntxhi thiab nyob muaj lub meej yeej koob yeej huam los yog lub meej mom uas loj tshaj plaws. Yog cov tub rog kav teb kav chaw tswj teb ntaus chaw. Kuj tseem tshuav ntau yam, ntau tsav ntau yam nyob rau lub khaib no. Tam sim no lub roob khaib Phaj Kas Yoos no kuj yog ib lub tseem ceeb ua rau peb Hmoob sawv daws kuj tseem tau tuaj saib coob kawg nkaus. Cov no los puav leej yog kwv tij neej tsa uas nyob rau ib cheeb tsam ze no xwb, peb tau tuaj ncig ua si los yog tau tuaj mus yos hav zoov hav tsuag nrhiav noj rau nyob rau sab Phaj Kas Yoos los yog sab Nab Thoos, Nab Kheb Nab Thoos, mus rau qhov tsua Thab Moos na. Sab nej pom uas tej roob tej hav uas pawg pes lug txawb cuag ncov qe li tej nram no yog mus sab rau sab Xam Thoos, Looj Ceeb Xam Thoos, sab puab ntug dej Nab Nwj los yog roob tsuas Pham Nus, yog lub siab kawg nkaus tid. Dhau ntawm roob tsuas Pham Nus no sab tod yog roob tsuas Pham Xib, los mus rau sab Phu Pham Hos, khaib Huaib Xvim, yog nyob rau zaj no tag nrho na, cov leej roob siab no tag nrho tib si. Hnub no huab cua tsis zoo pes tsawg nej thiaj pom tsis khav, tab sis kuj yog ib qho zoo lawm, ntev niaj ntau xyoo uas peb rov qab tau pom tej qub teb qub chaw, pom tej roob tej hav no txhua nrho tag nrho tib si. Lub khaib Pham Kas Yoos no tam sim no kuj tshuav mus txwv tshuav uas tej thawv puas tsav puas yam ntau kawg nkaus. Tag nrho tej no puav leej yog tag nrho na. Roob Pham Kas Yoos no yog ib lub roob uas puam khab xwb, yog ib lub khaib yeej tub rog loj heev nyob rau sab uas Pham Kas Yoos npas xav tag nrho mus rau sab Thab Tawm Nplees mus rau puag pem Npab Kam mus rau sab Mees Pham Xais na. No yog lub mus txwv loj loj pas tas twb tau thaij dhau mus lawm, rov qab thaij dua ib lwm kom nej pom khav khav xwb. Rab phom no na, yog ib rab phom loj, cov tub rog xab maim 70 tawm ntawd lawv tau tuaj nyob thiab siv rab phom no los tiv thaiv lub teb lub chaw los yog tiv thaiv yus tej niam txiv kwv tij neej tsa. Yog tub rog CIA los yog nyob rau zoo li yog tub rog CIA xab maim ntawd tiag, kuv kuj paub tsis meej pes tsawg. Tab sis nws sau rau qhov no tias USA, USA. Nej yeej pom tus ntawv nyob no, nws cov leb los yog cov nab npawm tseem nyob no tag nrho. Yog rab phom loj uas tua cov mus txwv loj loj, kuv kuj tsis paub hais tias yog hom phom no tua mus txwv dab tsi thiab tua tau deb npaum li cas, pes tsawg mais los yog pes tsawg kilomev na. Tag nrho cov mus txwv no kuj tseem tshuav ntau kawg nkaus li nej pom qhov no. Cov no yog ib co mus txwv uas tseem tshuav los yog khoom xej lwam nyob rau xab maim xoom kham los yog uas xab maim uas 70 tawm ntawd na. Tshuav ntau kawg nkaus, ua pawg ua lug xwb na. Ib pliag no kuv yuav coj nej mus saib nyob rau lub qhov tsua Thab Moos nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd, niam txiv kwv tij neej tsa tau dim, uas tau dim txoj sia los lawm phav phav pua pua leej, yeej vim yog lub qhov tsua Thab Moos na.